Punto, capito? Le cose, le salsicce dei cinghiali. L'ho visto che ce l'ha portato una moto. Daniele. Beh.